Bon apremidi a tous, bienveni sur Libération Maurice. Zordi, kom tem santral, nou pe propoz ou kom deba sa evennman ki finn ena a SVICC a Pailles dimans dernie, kot le gouvernman finn reini de milie de fonksioner, ti ena omwin 4000 fonksioner selon lezestimasion, ki finn ena swit a sa zourne la. Sete United Nations Public Service Day, enn zourne mondial de la fonksion piblik. Donk, sa pe diverseman interprete an se moman. Eski finn ena enn politizasion a outrans de la fonksion piblik pou ofrir enn bin de foul o Premie Minis Pravind Jugnauth pou ki li kapav vinn adres li direkteman a bann fonksioner, alor ki nou kone eleksion zeneral deryer laport? Eski li korek sa fason de fer la? Nou pa bliye, se pa la premie fwa ki pe fer bann zafer koumsa. La, inn fer li o non di minister de la fonksion piblik. Kan ena bann zourne internasional pou le personn aze, fer li sou lezot minister. Kan ena zourne de la fam, fer bann evennman ki minister de la fam fer grandioz ek organiz sa sirtou avek fon piblik. Li bizin kout de santenn de milie, mem de milion de roupi, bann organizasion parey. Nou demann nou ki bi bann tip devennman parey. Nou dakor ki bizin rann omaz a bann dimoun ki'nn donn zot lavi oubien ki pe travay kor e am, me eski se le bi mem de sa bann evennman la oubien se pirman politik? Le problem, se ki li pa ti pou enn problem si le MSM fer li avek so kas, me la, nou andrwa poz bann kestion akoz pe fer sa avek fon piblik. Pou diskit de sa tem la zordi, nou ena de invite. Toudabor, enn kolaborater de Libération Maurice ki la lor plizier size, se Harish Chandansing. Mersi pou prezans, Harish. Mersi, Mervyn, e bon apremidi a bann oditer ek bann internot ki pe get nou zordi. Nou ena osi enn sindikalis ki avek nou, se Narendranath Gopee. Mersi pou prezans, Narendranath Gopee. Mersi ou mem, Mervyn, e bonswar a tou bann internot e tou bann dimoun ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Harish Chandansing, polemik zistifie lor lorganizasion de sa evennman la, dimans a SVICC? Definitivman, parski pou mwa, li mem pa enn evennman, ou pe apel li evennman, pou mwa, se enn skandal. E se enn skandal parski sa Zourne Internasional de Fonksioner la, ou kone, finn dekrete depi 2003. Zordi nou an 2024. Donk, 21 an apre ki MSM sibitman dekouver ki ena enn tel zourne e ki li bizin fet sa. E kan li bizin fet sa, si li pou bizin fet sa lavey de zeleksion, parski fode pa nou bliye ki nou a kelke semenn, a kelke mwa oubien mem a kelke semenn de prosenn zeleksion. Donk, pou mwa, sete enn mwayin pou le MSM de gagn enn odians de fonksioner e apel zot la devan SVICC pou fer, kapav fer lapolitik. Donk, pou mwa, sete enn soz tre indesan, enn zes tre indesan de lapar di MSM, kan li finn politiz lafonksion piblik. Ou kone, lafonksion piblik dan Moris finn zwe enn rol tre, tre inportan dan le devlopman di pei. Okontrer, bizin rann omaz a sa bann milie de fonksioner la ki finn travay, e finn travay kor e am pou amenn le pei kot nou ete zordi. Mwa, mo ankor panse ki lafonksion piblik ena enn rol tre, tre inportan ki li finn zwe dan le devlopman di pei, apartir di moman nou finn gagn lindepandans. E ou kone tan si bien ki ti ena enn ansien minis ki ti pe apel bann fonksioner de sa lepok la kouma etan bann patriot inkonsian. Setadir, sete bann patriot ki'nn travay boukou pou lavansman di pei. E nou ena bann gran non dan sa kive ki nou ti ena alepok, bann gran, gran sef de kabine ki finn pase. E mo ena an tet la, lansien gouverner Sir Chobé, Misie Bramdutt Gurah, Misie Soobben, Vishwanaden Soobben, ou finn gagn egalman Misie Bhasha, e ou gagn Misie Bramdutt Gurah, ou finn gagn Misie Daya Hiralall. Donk, ena mo kapav kontigne ale koumsa, ki ti bann vreman bann fonksioner tre exanpler e ki finn konn amenn lafonksion piblik e gard li e gard so lindepandans zalouzman. Wi. E dayer, ou pou kone, Misie Gopi pou konfirme, depi zot stati mem, bann fonksioner, zot gouverne par bann regulations, the PSC regulations, wi, ki anpes zot fer lapolitik aktiv. Se zisteman kan bann dimoun ti deside ki pou ena sa regleman la, zot ti ena an tet zisteman ki nou bizin gagn enn fonksion piblik ki fonsierman indepandan de lapolitik, ki bann fonksioner pa gagn drwa partisip dan la. Dayer, pou trouve ki enn fonksioner finn fek sanksione par Judicial and Legal Services Commission parski finn mel li dan lapolitik, alor ki li touzour an servis. Roshan Santoki. Donk, bon, pa pe sit so nom, me ou pe fer li. E donk, se presizeman parski zot ti anvi gard lindepandans de la fonksion piblik. Or, keski finn pase zordi? Seki finn pase dimans dernie, se ki se gouvernman la, li finn efas sa konpletman. Wi. Zordi, li politiz lafonksion piblik, ki pa ti leka zordi. Donk, lafonksion piblik, li konpoze de bann... Sa mem. Nou kone ki enn fonksioner pena drwa, normalman, partisip a bann aktivite politik. Me la, sou le kouver d'enn evennman, ofisielman dimwin, ki'nn organize par Minister Fonksion Piblik, finn fer enn aktivite politik. Ou kone, MSM pa pe anbet personn. Sa demars la, li grosie. Seki zot rod fer la. Rod fer nou krwar ki enn bo zour, zot leve, zot deside ki zordi nou pou fet bann fonksioner aster. Me la, egalman, mo pou bizin dir ou selman, hein, gouvernman inn kapav finn fer sa, MSM inn kapav finn fer sa, parski li finn profit de la febles de sindika. Ou pa krwar enn zourne parey, se bann sindika ki ti bizin organize? Si zot ti ena efektivman lakapasite pou kapav mobiliz zot bann manm, se pa zot ki ti fer li, zot fer li pou le 1er me. Non, li pa ti anpes zot, pa dir zot fer bann gran rasanbleman kouma MSM finn fer, avek presion ki finn exerse lor bann fonksioner. Zot ti kapav reini dan enn ti lasal, me mark levennman a zot manier. Zot ti kapav avek 100 dimoun, avek 150 dimoun, oubien mem 50 dimoun, me omwin, zot ti mark levennman. E non, li pa ti anpes bann sindika organiz enn soz paralel. Wi. Gagn zot bann manm, mo dir ou, mem 25, 30 dimoun, 50 dimoun, ou fer li, pa bizin mem depans otan. Mo trouv boukou sindikalis prezan dan lafonksion, se sa le problem, se ki sa, ant gime, politik la, sa lign de demarkasion ki bizin existe ant le pouvwar ek sindika, be zordi inn tonbe net, nepli ena sa lign de demarkasion. Ou trouv bann sindikalis ki pe galoupe, hein? Lavey sa soz la, reynion la, pe al defann gouvernman lor televizion, eski li fer zoli sa? Li zoli sa? Eski ou pran sa sindikalis la demin, ou pou kapav fer li konfians ki li pou defann drwa travayer fas a gouvernman? Alor ki de par so esans, sindika ek gouvernman, zot relasion bizin konfliktiel. Konfliktiel, wi. Zot pa gagn drwa tom dakor toulede ansam. Li pa dan lintere travayer, sa ki gouvernman ek sindika mars lame dan lame. Ena sindikalis inn vinn... Li paret mwa lapres ek gouvernman pe mars ansam, mo trouv sa arive ou. Wi. Me fode pa ariv sa. Me sa, mo panse kelkepar, petet Misie Gopi pa pou dakor avek mwa, me mwa, mo ankor krwar ki gouvernman, le MSM, finn profit de la febles de sindika osi pou li fer seki finn fer. Nou pou revinn lor la, mo panse apre, wi, me la, pou le moman, mo les ou laparol. Narendranath Gopee, ou ti enn fonksioner, wi, ou ti sindikalis o sin de la fonksion piblik. Wi. E ou ki ou ena pou dir lor sa evennman ki pe kalifie d'otman politik, me ki finn fer avek le fon piblik? Wi, mo finn kapte enn sertenn reaksion de kamarad Harris kan li pe dir ke kifer pa bann sindika ki'nn organiz sa. Ou kone, pou le moman, ena enn, la relasion indistriel mem, li tre mal, wi, ant le sindika, la federasion e le minister di servis sivil. Li tre mal. E dayer, mo ti panse ki nou'nn gagn enn nouvo minis ki pou kapav promouvwar relasion indistriel, me malerezman, li'nn koz enn gro blef kan li'nn pran laparol sa zour la, pou vinn dir ki li'nn travay ek tou sindika, li pe travay ek tou federasion. Malerezman, ziska zordi, nou federasion pa'nn gagn okenn invitasion ar li pou nou kapav diskit bann problem servis sivil. Alor, se bann blef ki finn ale. E bon, lakoz sa relasion indistriel la inn anpire, se ke, e petet se enn bann rezon ki finn motiv le gouvernman, be, met bann sindika enn kote, les nou organiz li. Mintnan, pou mwa, se pa ki met sindika enn kote. Nou bizin get li dan ki kontex ki sa Public Service Day la finn organize. Enn pwin mo pou met lanfaz de seki Harris inn dir, se ke se apre 23 an ki zordi gouvernman pe vinn trouve, ah, nou ena enn Public Service Day. Vedir pandan 23 an, to pa finn rekonet zefor servis piblik, Ena, pandan 23 an, konbien fonksioner finn fini pran retret, inn ale? Ena fonksioner inn fini passed away, hein, inn fini mor. Enn rekonesans pena. Dan enn zour koumsa, to pa mem ena sa volonte, hein, sa kouraz pou vinn remersie sa bann fonksioner ki'nn kit to servis, inn ale, bann fonksioner kouma Basla, bann fonksioner kouma Manraj. Bon, se pa bann indispensab, se pa bann iranplasab, me selman touzour, mo pran Basla, Harris inn sit so nom, wi, nou finn travay ek Basla, nou kone ki enn Basla vo. Konpare ek sa bann fonksioner ki nou ena zordi zour, ki pe okip bann plas de sekreter permanan, de senior chief executive, mem le Secretary for Public Service. Mo bien sagrin zordi ki nou ena enn sekreter de public service ki pa pe kapav get sa servis piblik la, handle the public service kouma dwatet. E zordi, le pwin ki Harris inn fer resortir, ena enn politizasion di servis piblik, mo pa pou dir non. Lapolitizasion pe et infiltre, pe et ede par nou sekreter public service. Wi. Sitan zot feb, sitan zot feb, ki zordi nou pe trouv reperkision, ki kan ou met bann fonksioner ki, mo pa pou dir inkonpetan, me bann fonksioner ki zot feb dan bann pozision osi inportan ki sa, kouma enn SPS, la, li vinn, ou bizin poz ou boukou kestion, be kouma kapav ki bann dimoun koumsa, zot gagn bann appointment pou pran bann pos osi inportan ki sa? Mo pa dir non, li pa merite, mo pa pe kritik so merit, si pa li merite ou li pa merite, me selman kan ou vinn asiz lor sa sez de SPS la, ou bizin kone ki fonksion ou ena kom enn public servant. Nou ti pou koz lor leta de bann fonksioner, kalite de bann fonksioner ek lafonksion piblik, me seki mo ti pe demann ou, Narendra Nath Gopee, ou ki ou'nn panse lor levennman de dimans? Pou mwa, pou dir ou fransman, Mervyn, mo trouv sa, se enn politizasion d'enn rekonesans ke les Nations Unies finn ena alegar de tou bann fonksioner. Nations Unies, ninport ki manier, li enn antite apolitik. Right? Si Nations Unies zordi inn vini, finn rekonet le servis ke lafonksion piblik dan tou pei di mond, li pe rekonet sa servis ke lafonksion piblik pe done, be, se deza enn gran pa, se deza enn gran rekonesans pou bann public servants. Me, mintnan, pran sa, amenn sa o nivo nasional, dan enn kontex kouma nou trouve sa inn deroule, kot bann fonksioner pe gagn presion pou et prezan dan enn fonksion ki konsern zot. La, mo trouv le minis fonksion piblik, Rajiv Ramdhany, inn dir non, pa ti ena presion. Wi. Be si pa ti ena presion, vandredi tanto, ki reynion ki li ti organize ek tou bann welfare association de tou bann minister, departman, kifer ti organiz sa? Ki langaz ki ti servi la? Ki mo dord ki ti done dan sa reynion la? Tou sa, inn fer presion, inn dir zot al mobiliz kantite dimoun zot kapav amenn laba. E mem ti ena, a enn sertenn letan, finn dir pou ena attendance ki pou pran laba, e ke lerla nou pou al kone kisannla inn vini, kisannla pa inn vini. Eski kapav dir mwa, le minis, mem le SPS pa finn kapav vinn zistifie zordi ki ti rol sa form ki finn tire pou dir bann fonksioner ranpli sa? Mo trouv form la, mwa. Exakteman. Wi. Me le SPS pa finn vinn zistifie. Se bizin kone kisannla pe vini, kisannla pa pe vini. Me nou pa kone. Get sa, mo kamarad, kan fer sa, se enn intimidasion, se enn form de santaz, sa. Parski si, kouma dir, bann la kone mo pa'nn vini, me ki kapav ariv mwa? Exakteman. Wi. Aster, dan enn minister, ou PS, ouswa ou HR officer vinn dir ou, ale la, ena enn form pou ranpli, ranpli sa, parski ou pou bizin laba. Kouma ou kapav dir sa HR officer la, non, mo pa pou ale, mo pa pou ranpli sa form la? Wi. Lopresion la, nou vinn lor la enn ti moman, me le bi normalman d'enn tel zourne, se fer oner o fonksioner, dir zot mersi pou travay ki zot realize. An kwa sa evennman la inn achieve sa bi la? Zero. Zero. Se pa kan enn premie minis vinn dir ou, mo felisit bann fonksioner pou zot travay zot pe fer. Eski mo ti kapav record enn video, pas so mesaz OMBC, non? Exakteman, exakteman. Kifer ou deranze, ou vinn laba? Ou ti kapav fer enn prozeksion ou mesaz kouma ou abitie fer pou lafin lane, ou fer rekord par MBC, ou vini, ou larg sa laba. Pa ti bizin ou laba. Tou media repran. Ou pa finn donn loner sa fonksioner la ditou. Ou finn amenn fonksioner laba kouma bann kobay, bann la finn asize pou donn ou glwar, ou bann minis pou dir, ala, la, nou resi mobilize, me ki finalman, at the end of the day, mo anvi dimann mwa ki fonksioner la inn gagne kan inn sort laba, enn sak ki ti ena de trwa maspin ladan ek t-shirt ek kwa. Se sa ki nou merite, nou. Get bann polisie ki ti vini la, sete avek zot tracksuit, tousala, ou gagn linpresion ki sete bann nouvo rekri la, sa. Nou ena 1500 MSO ki finn rekrite, ki finn gagn direktiv bizin ale. Nou ena bann ofisie de lapolis ki finn fek rantre, inn gagn instriksion ki bizin ale. E mem seki mo'nn aprann, ena bann lapolis ki inn donn instriksion, met, abiy zot an sivil e vinn dan lafoul. Ala fason ou finn tret fonksioner zordi. Non, seki inn tous mwa ladan, kan fonksion fini, fode get kouma zot pe servi sa bann sak ki inn prepare, se pa ki zafer ena ladan, zot mem kone ki zot inn mete, ou aste fonksioner ek enn sak tou. Hein? Se tou. Enn goodies. Enn goodies bag, pa kone ki ena ladan. Sa, eski fonksioner merit sa? Sa bann zafer la. Non, le konteni, ki li ti gagn, mo pa kone, li ti gagn mem gambas. Ti ena enn krwasan, enn maspin, non, non, mem li ti gagn gambas, si, li pa nou problem sa, me le problem se sa exersis pou lure li la. Koumadir, ou panse, ou pou donn tel zafer, pou obliz li ranpli form, ki li oblize vinn dan zafer koumsa. Finalman, o glwar di prezan rezim, pou li al rakonte ki li'nn fer pou fonksioner, kouma li respekte fonksioner, kouma li sesi, kouma li sela. Fonksioner pena enn respe mem dan sa pei la. Pa lakoz ou trouv misie Pravind Jugnauth inn mont lor lestrad pe koze, pe vinn dir ki mo pou pran sanksion kont bann dimoun ki maltret bann fonksioner, ki ou panse fonksioner pa gagn maltrete. Hein, zordi zour ki ou pe kone fonksioner gagn maltrete, ou mem ar ou labous ou inn fek dir 7 an ou premie minis. E ou sef, hein, ou mem responsab de la fonksion piblik, parski ou responsab de Leta. E nou fonksioner, nou anplwaye par Leta. Vedir, dan enn fason vwar, se ou ki nou sef administratif, bliye politik. Ou nou sef administratif, hein, zordi, se zordi ki nou kone fonksioner pe gagn maltrete. E ki ou finn fer ziska zordi? Hein, get, mo pran minister lasante. Fonksioner pe fer so travay. Enn fonksioner, enn madam pe asiz dan enn plas, mo pa pou dir kot li pe asize, parski bann la pou fini kone kisannla mo pe vize. Parski madam la inn vinn dan biro, inn pran tou so konplint, inn vini, mo'nn bizin rant ladan. E pou fransman dir, mo'nn bizin menas le minister lasante pou zot pa pran aksion kont sa madam la. Enn madam pe asize dan enn farmasi inportan. Trwa boug sorti, sipozeman sorti minister. Madam la pa kone. Li'nn vinn laba. Li dir madam la, nou pou bizin inspekte farmasi. Madam la refiz zot rantre, parski normalman ou pa kapav rant dan lafonksion piblik koumsa. Bann la dir nou sort minister. Li dir, mo pa'nn gagn okenn let ar ou pou vinn, pou dir mwa ki bizin donn ou lakse. Misie la, sa trwa dimoun inn vini la, telefonn minister laba. Dir, be nou pa pe gagn lakse dan sa farmasi la. Enn ofisie di minister telefonn sa madam la, dir donn zot lakse. Ala travay la kouma fer. Sa se respe ki zot ena pou fonksioner. E lerla madam la gagn long patant pou vinn explike, tel zour, tel dat, ti ena trwa ofisie ki ti delege par le minister pou vinn check ou farmasi e ou'nn anpes zot. Li'nn bizin ranpli sa let la. Be enn fonksioner, li pa kapav travay sou threat. Lafonksion piblik, bann biro fonksioner, bann biro di piblik, bann public office, li pa donn lakse a ninport ki se swa sa. Ou bizin gagn, ou pa kapav verbalman ou vinn dir mwa, hein, mo'nn vinn sorti tel minister, mo bizin fer enn check dan ou biro. Se pa koumsa sa. Wi. Harrischandansingh, Narendra Nandgopee inn donn an detay, selon li, so bann informasion, presion ki'nn exerse lor bann fonksioner, sirtou bann seki inn fek rekrite, sipa li ve dir le nonb tou dan tel, tel departman pou ki zot oblize vinn laba. C'est assez choquant quand même, non, cette façon de faire? E Mervyn, mwa, mo rezim prezans bann fonksioner laba kouma etan bann dimoun ki ti ale laba parski zot ti ena enn fizik ki ti pwinte lor zot latanp. Donk, sa presion ki mete, sa bann form ki fer zot ranpli, pou met attendance, tousala, pou mwa, li ti kouma dir, efektivman, pran enn fizi, inn poz sa pre kot zot latanp, inn dir zot, be, ok, ou vini, si ou pa vini, enn bal ki pe pran. Mo dir ou ki vreman, mo krwar, mwa, ena plizier aspe ladan. Ena dabor enn ladan ki le minis de la fonction publique ki apel Misie Ramdhany. Mwa, mo gagn linpresion li ti dan enn lekours kot li bizin zistifie Premie Minis la ki li kapav fer mirak, li kapav amenn tan dimoun pou li, donk li finn defons limem pou sa. E mwa, mo ankor krwar li ti pe rod asir egalman so investitir pou prosenn eleksion vizavi di Premie Minis. Donk, pou sa ki li finn demerd li, pou li amenn kantite dimoun ki ena avek, e li finn servi bann mwayin ki li bizin servi pou li kapav amenn sa. Se le minis de la fonction publique, Misie Andiv Ramdhany. Se le minis. Limem so azan ti fer akizasion kont li, non? Wi, wi, wi. Donk, ou ena sa. Me mo ti pou vinn lor seki nou kamarad finn koze la, e ou finn koz de sa reynion ki ti ena ant bann responsible officers. Wi. Lavey. Wi. Me mwa, mo ena devan mwa prose-verbal de sa reynion la. Me si ou pran konsiderasion seki inn koze ladan. Ah bon? Lerla ou koumans poz kestion le nivo de bann responsible officers ki inn vini mintnan dan la fonction publique. Ou koumans poz ou plizier kestion. Mo nek demann ou indilzans pou nek dir enn bout la, hein. Alor, li dir ki la, pou le moman, nou finn fini asire de 4000 personn pou vini. Me bizin fer ankor zefor pou mobiliz ankor 3000. Donk, bizin fer sa vinn sorti 4000 pou fer vinn 7000. Kosa ankor, revinn ankor, sa li atak dignite bann fonksioner. Kan ou vinn dir ki, ok, mo pou met enn extra karot devan zot, nou pou donn zot enn goodie bag, pou ena wit item ladan, enn item la, li pou enn item sirpriz tou ladan. Enn surprise gift tou pou ena ladan. Pa ankor fini la. Li dir ki public officers will be pampered on that day. Ou krwar bann fonksioner pe atann sa, ki minister bizin pamper zot, met zot, fors zot, fer zot vinn laba pou pamper zot, e ki manier pamper, sa nou pou kone apre. E ou krwar li fini par ki? E se sa ki, kouma dir, ki sok mwa inpe. Li dir, the honourable minister, e la mo pe pez bien mo la, se seki zot pe dir zot dan zot prose-verbal. The honourable minister, vedir Misie Ramdhany, stated that if this event is successful, a day off may also be announced to all attendees. Yes. Me ou pou konfirm mwa ki pa finn ena day off? Pena. Savedir, sa gouvernman la, li rekonet ki levennman la pa finn enn sikse. Non. Parski si ti pou enn sikse, ti pou donn one day off. Se seki zot dir zot mem, se le minis ki dir, hein, pa mwa ki pe dir sa. Donk, li enn esek pou zot, donk, eski, oubien se osi le backlash ki'nn gagne zis apre lorganizasion de set evennman, parski an deor de bann media pro sa gouvernman la, ena boukou media pro sa gouvernman la, e la MPC, be, ou'nn trouve ki kalite finn tret sa informasion la. Or, le sitwayin lambda, li, kan li'nn get sa, e a zis tit, li'nn bien, kouma mo pou dir ou, li'nn bien soke, an koler. Ou kone, pou mwa, seki mo trouve dabor, li donn nou enn lide de seki le nivo mintnan dan la fonksion piblik, de lapar de bann o fonksioner. Mwa, mo pa kasiet pou dir ou ki ena bann fonksioner, bann o fonksioner, finn telman fer kourbet ki zot gagn zot lesinn, inn vinn, kouma dir, elastik aster. Telman inn kourbe, zot vinn spineless. Si ou ti ena enn bon sef de la fonksion piblik, dign de so nom, ek enn sekreter public service dign de so nom, mo pa krwar ki nou ti pou ariv kot nou finn arive. Non, pa ti pou arive. Pa ti pou arive. Bann politisien kapav fer seki zot inn fer, se parski zot gagn anfas de zot de o responsab ki zot pena lesinn, zot pena spine, zot spineless. Se pou sa ki finn arive. Donk mwa, mo port le blam egalman lor sa de o fonksioner la ki finn permet sa. E lerla ki nou konpran, ki zordi zour, ou kone, ou ti ena bann gran fim ki apel Yes Minister. Mwa, mo konn bann fonksioner dan letan. Mo kapav sit ou enn ka. Misie Baran Chobe. Sa, se sa Ramgoolam, dir li, koz avek anbasader de Frans, dir li anvway bann troup. Apre eleksion parsiel 70, kan zot ti ena panik, zot pe panse pou ena enn revolision dan pei. Dir li, be dir, koz avek anbasader Lafrans, dir li anvway troup fransez depi La Réunion. Sa o fonksioner la, al dir Misie Ramgoolam, eski ou krwar ou pe fer enn bon zafer la? Mo pa krwar li korek fer sa, fer troup fransez, ki ou fer avek ou souvrennte la? E lerla, se sa realize ki efektivman, fonksioner la, li ena rezon. Li dir li sa, e li aret li. Li dir, be fer anbasader kone non, pa bizin fer vini. Se sa o fonksioner ki ou expect pou ena. Ou ena enn ka, Misie Makan. ki ti sekreter Foreign Affairs. Li, zot pe inpoz enn anbasader lor li ki finn fini al dan enn eleksion, inn perdi eleksion, pe dir renom li anbasader. Li set so foot down. Li set so foot down telman ki bann la dir, "Be, ok, nou bizin debaras twa, li la, avoy li, se fer sekreter zeneral dan l'OUA." Parski pa kapav gard li dan zafer etranzer. Se dir ki kan fonksioner anvi, kan zot set zot foot down, zot ti kapav set zot foot down. Me, mo pa krwar nou ti kapav kont lor la avek misie Niranjan ek misie Gopi pou fer sa. Akoz sa, nou'nn ariv seki inn arive la. Ou gagn bann fonksioner ki sou kontrint, inn bizin al dan enn reynion politik. Sa reynion la, pa ti ena nanye de fonksion ladan, de fonksion piblik, tout ete politik, tout ete organize a la vey de zeleksion pou donn enn lodians o lider di MSM. Mo mem pa dir li premie minis, mo dir li le lider di MSM, parski laba se le lider di MSM ki finn adrese bann fonksioner e non pa le premie minis. Ena enn lartik ki nou bann konfrer de L'Express inn sorti o landime, mo fer ou komant sa vit vit enn kou, Harish. O landime de sa zourne la o SVICC, ou pou trouve, "Le PM mobilise les fonctionnaires, une stratégie calculée." Se nou konfrer Naren Jasodanand ki'nn ekrir sa lartik la. Ek ladan, anba, kan mo lir sa lartik la, mo trouv kiksoz ki kanmem ankor pli komik, me tout osi sirprenan e sokan. Li dir koumsa ki a Floréal, sur la route principale, inn met bis pou anbark bann fonksioner pou zot al asiste diskour Premie Minis o SVICC. Me li dir, pena zis fonksioner, parski enn tipe pli lwin, ti ena enn bis pou anbark bann personn di trwaziem az. Trwaziem az. L'Express inn poz lakestion, eski ou pe al SVICC? Resever la dir non, al laplaz. Lerla, ti ena gro lapli, dir dan letan koumsa, ou pe al lamer. Lerla, zot rankontre enn senior citizen ki ti pe al dan sa bis la, li ti pe diriz li ver sa bis la, alor ki ti ena gro lapli. Lerla, L'Express poz li lakestion selon zot lartik, e dir, i demann misie la, "Be kot ou pe ale?" Dir senior citizen la, inosaman, dir, "Nou pe al laplaz, me avan nou pou pas SVICC." Lerla, L'Express dir li, kisannla ki pe peye? Senior citizen la reponn, dir, "Je pense que c'est le gouvernement." Ek lerla, zournalis la repoz li kestion, "Me ki ou pe al fer parmi bann fonksioner?" Dimoun la reponn, dir, "Inn dir nou ale, alor nou pe ale, nou pou al lamer apre." Si sa vre, pena okenn rezon pou dout linformasion de sa konfrer la, me li montre ou a ki nivo nou arive, non? Marvin, fode pa nou etone, se inpe le modus operandi du MSM depi so kreasion an 83. Mo kapav dir ou ki pou so bann gran rasanbleman 1er Me, apre lezane 84, 85, ti pe pran bann dimoun, depi dan bann ospis, dan bann kouvan, ti pe met zot dan bis, ti pe amenn zot pou grosi lafoul dan soz, dan rasanbleman 1er Me. Ou finn gagn osi bann ka bann Bangladeshi osi ki ou'nn trouve dan meeting, n'est-ce pas? Wi. Donk sa se le MSM. Ki MSM fer sa, pou mwa, li ena rien detonan, li inpe plis, li tom dan seki li abitie fer toultan, se inpe so taktik ki li fer pou grosi so lafoul, li kapav pran dimoun depi ninport ki kote pou vini gagn lafoul. Me mwa, eski mo poz lakestion, eski li anbet nou, bann dimoun, oubien li anbet limem? Parski an fin de kont, mo pa krwar ki sa bann zafer la pou raport li, li pe rod fer enn inpak sikolozik dan piblik, montre ki bann dimoun deryer li, dimoun pe vini dan so bann soz, me par ki manier li pe fer li, kouma li pe amenn li, sa se li touzour boukou dan sa optik la, dan sa mem lartik la, li dir ki le 15 juin dernier, ti ena enn group de senior parey de Pamplemousses, inn dir zot koumsa pou amenn zot zardin Pamplemousses, ek pou donn zot briani, tousala, pou amenn zot vizit zardin Pamplemousses. E kouma inn amenn zot laba selman. Inn amenn zot zardin Pamplemousses, me vit fe, inn dir zot inn fini get zardin, ok, nou pe ale aster. Deor, deor mem. Kot inn amenn zot? Non, inn amenn zot devan stati Caudan. Non, me se le MSM, se Anfin, mo pe fie mwa, seki inn raporte dan lapres, se du MSM tou krase. MSM, li stands for that. Li fer sa bann kalite kou la. Sa se zot spesialis ladan, hein. Ou bizin dir osi ki zot bann gran spesialis ladan. Mo rekonet sa. Mintnan, pe met bis pou amenn fonksioner, zot pa inn resi tien kapital politik ladan. An tou ka, si zot pe sey konvink zot mem ke, bon, les nou pa koz politik, me si zot ti panse ki sa pou amenn enn kapital politik pou zot, me zot inn konpletman desi. Parski, bon, fonksioner ninport ki, me sel group, sel fami de bann travayer dan Lil Moris, zame ou kone kot zot ete. Wi. Right? Se bann very silent voters sa. E se sa silent population of silent voters la mem ki determine kot vot pou ale. Harish inn koz sa prose-verbal ki ti ena la, kot selon li, minis Be exakteman, li vre, li toutafe vre. Be eski ou pe vinn kouyonn travayer ek enn zour off ki ou pou gagne, e ki o fon de oumem, ou kone ki ou pe kouyonn sa travayer la, ou pa pou donn li sa, ou pe dimann 2 zertan off, ou pa pe gagne dan lafonksion piblik, ou pou donn one day off. Be si ou donn one day off, 7000 fonksioner ki sipozeman inn vinn laba dapre ou. Wi. Be 7000 fonksioner ou kapav donn one day off. Donk, se du bluff, se du bluff. Pa amenn bann argiman ki pa fonde pou vinn dir, pou vinn onor lafonksion piblik. La, ou pe fer, kouma dir, fonksioner, li bizin sa bann ti privilez la pou li kapav. Sa mo ti pou dir ou, se sa valer enn fonksioner, ou al enn aktivite, ant gime, ki kapav politik, pou gagn zour konze, ou gagn goodies bag, kan enn dimoun pe dir koumsa, seki mo promet, mo fer mwa, parol mo done, mo fer mwa. Boukou trouve, nou trouve. Mo kapav felisit li pou sa, omwin. Se sa valer fonksioner la, Nanda Gopee. Omwin li koz vre, li dir parol ki mo done, mo respekte mo parol. Mo felisite, mo fer li rapel, mo fer li rapel ki kan bann sindikalis fonksion piblik ti perdi travay, dan enn reynion, mwa, mo ti al get li personelman, mo ti dir, intervinn ladan, pran sa bann fonksioner la. Pa les minister met zot deor. Li dir mwa, non, mo pa pou kapav rant ladan. E li tini so parol. Be zordi nou gagn bann sindikalis, bann fonksioner perdi travay. Be sa bout la, wi, li gard so parol. Me selman pou vinn dir mwa, pran ziska COVID-19, la mo pou montre li kot li pa gard so parol. Pran ziska COVID-19 pou vinn ziska zordi. Ou kone pandan COVID-19 konbien fonksioner inn travay? Ena fonksioner, se la mem ke le mo de frontliners ti vinn, ti fer sirfas, frontliners. Me ki sa bann frontliners la ete? Zis medsin, zis lapolis? Bann ebwer pa ti frontliner, ti pe travay? Bann lezot dimoun ki ti pe deplase pou al dan bann biro, fer biro roule, zot pa ti frontliners zot? Abe, si ou ti ena respe pou sa fonksioner, e dayer, ena enn dokter finn pass away tou. Wi. Hein, dokter inn pass away, zordi ki rekognision ena? Wi, zis kan li finn pass away, li finn mor, gran, gran diskour inn fer, nou felisit li, li finn donn so lavi pou lafonksion piblik, pou lapopilasion. Apre ki ena? Non, li finn donn so non enn lopital. Enn lopital. Se tou. Me boug la voy zis enn la, nek met so non la, fini. Me kifer pa met enn stati pou li laba? Akote Sir Anerood Jugnauth so stati, kifer pa met enn stati dokter la laba? Sa se enn vre fonksioner ki li'nn donn so lavi. Alor, pou sa bann dimoun la, tou sa bann dokter ki finn travay, ponpie ki finn travay, bann ebouer, bann sinp fonksioner ki'nn bizin kit zot lakaz pou al dan zot sit travay, nou pran bann oxilier, bann infirmie, bann sinp, hein, bann dimoun ki pe rant dan lopital pou al netway bann twalet, tou sa. Tou sa pa frontliners sa? Wi. E sa bann la ziska zordi pankor gagn kas. Sa 15 000 la. Ou ti dir 15 000 pou pey tou bann frontliners. Me selman non, ou pa finn definir ki frontliner ete. Lakoz sa, ziska zordi, le minister servis sivil napa enn definision de frontliner, e sa batay la, nou finn amene nou, o nivo federasion. Pou tou bann ebouer, bann tou dimoun ki finn travay pandan COVID, nou dir bizin pey zot. Sa presion ki'nn exerse lor bann fonksioner pou zot ale la. Donk, li pa moral, li pa legal, li pa nanye, parski saler la, zot pa dan zot ler travay la. Donk, ou pa kapav fors zot pou ale, non, Narendra Nand Gopee? Bon, personn pa pou vinn dir ou ki'nn fors zot. Wi. Kan nou pe koz li legal, li pa legal, donk, pe dir willfully ki zot inn ale, wi, coercion, li pou vinn dir ou, non, mo pa'nn gagn presion, mo'nn ale. Me eski moralman seki le minister servis sivil inn fer? Eski moralman seki le sekreter kabine finn res silans lor bann evennman ki pe pran plas? E pa dir mwa ki li pa kone ki pe deroule, pa dir mwa ki li pa kone ke so sekreter public service pe gagn reynion ek bann social representatives de bann minister e departman. Wi. An konesans de koz, to res trankil, vedir to pe condone seki sa bann la pe fer. Zot finn politiz enn fonksion ki ti dwatet net, totalman net, kit dan lame bann sindikalis pou kapav organiz sa, kouma Harris inn dir, mo donn li totalman rezon, to ti kapav apel tou to bann federasion laba, to dir, vwala, misie, mo pou donn zot tou sipor finansie e tou lozistik e tou mo pou donn zot, organiz sa fet la. Swa zot anvi fer li SVICC, al fer li, swa sakenn fer pou li, me mo pou sponsor zot pou sa. Me kifer pa ena? Me Harris, pou met sa presion la lor bann fonksioner pou zot atenn sa evennman la. Donk, politisien pa'nn met sa direkteman. Zot inn met sa presion la atraver bann administrater de la fonksion piblik, atraver bann o fonksioner ki ena bann pos a responsabilite, ki zot, seki inn servi pou sa evennman la, zot a la sold de sa bann politisien o pouvwar la. Donk, zot ki zot responsabilite ladan? Si nou ti ena, taler la Narendra Nandgopee ti pe dir, ou mem ou ti pe dir, lor kalite de bann o fonksioner, si ti ena bann o fonksioner ki indepandan, ki reziste a sa bann presion politik la, nou pa ti pou ariv a la kanmem, non? Les mo eklersi enn pwin lor sa avan Harris reponn. Kan ou gagn enn dimoun ki, kan ou rod li dan so biro, enn ot fonksioner, ou gagn enn sel repons, li ar Premie Minis, li ar Premie Minis, li ar Premie Minis. Be ou trouv enn fonksioner koumsa, li indepandan, ouswa li enn politisien sa ler la? Lakoz sa ki toultan nou ti lager, nou finn dir ke le servis piblik pou bizin vinn sou Prime Minister's Office e seki nou apel sa pos de sekreter kabine e Head of Civil Service, bizin kas an de sa. Bizin enn sekreter kabine ki travay ek Premie Minis, li okip so Cabinet of Ministers, e nou bizin enn Head of Civil Service ki kan ou rod li, li la. Mo pa ki kan mo pe rod ou, ou dir ou ar Premie Minis. Omwin ou ti bizin ena ladesans ki kan ou retourne, donn mwa enn kout kol, pa kone ki problem kapav ena. Non, sa osi pena. Be sa montre ou lor ki nivo servis piblik zordi inn tonbe. Lor sa fe ki presion la inn itiliz bann sertin dimoun ki ena pouvwar dan fonksion piblik, bann o fonksioner, bann administrater de la fonksion piblik, Harris? E, ti fini koumans koz li taler. Navin, mo pou bizin dir ou bien ki ou bizin plas sa seki finn arive dan SVICC la dan so kontex. Nou ena anfas de ou enn gouvernman tre brital ki met bann dimoun deor tre britalman osi. Donk, li instour enn klima de per. Li fer tou dimoun per. Ki pou enn wi, pou enn non, Madam Baboo perdi so job, Peter Hoffman expilse, Mek Pillay vire depi dan so job, enn CEO, nou pe koz enn, nou pa pe koz enn fonksioner normal la, nou pe koz enn CEO dan enn gran konpagni kouma Air Mauritius, ki dan minit li fini perdi so job, out. Donk, se sa gouvernman la ki'nn organiz enn levennman dan SVICC. Li fors bann la, li pran bann non, li fer zot ranpli form. Be dan bann kondision parey, organiz enn zafer koumsa, ou expect ki dimoun pa pou bizin ale, pou ale. De lot kote, kouma mo'nn dir ou, finn ena enn demision de lapar de bann fonksioner ki ti bizin protez bann fonksioner. Ki zot devwar protez bann fonksioner, se le chef de la fonction publique, Misie Niranjan, e le sekreter du public service, Misie Konai. Le de finn abdik a zot responsabilite vizavi bann fonksioner. Okontrer, zot finn rant kouma seki nou apel touzour, ti ena, nou ti lir sa feyton la, Yes Minister. Donk, zot fer zis Yes Minister, zot fer lakourbet, zot aksepte tou seki bann la demann zot. Me eski, dan seki ou pe dir, larepons oubien exkiz pou sa bann o fonksioner la azir parey, li pa trouv dan le debi de ou intervansion, kan ou dir koumsa ki fas a enn rezim parey, ki sem enn tipe laterer, ki fer santaz, intimidasion, tousala. Donk, finalman, eski ou ena swa? Ou kone, mo panse mem bann fonksioner, mo dir ou, sirtou bann ka, bann lezot fonksioner ki ti ena lekouraz de zot opinion, ki pa ti pe per pou donn zot lopinion. Me zordi, ou kapav demann mwa, si mo demann ou, anou dir, bann la inn dir nou pou fer sa. Mo ti a kontan kone ki ti lopinion Misie Niranjan, ki ti lopinion Misie Konai, ki lopinion zot finn donn avek zot minis. Mwa, mo pe trouve Misie Konai finn partisip plennman dan tou sa bann zafer la pou organize, avek sa bann reynion ki inn fer. Mem bann diskour. Donk, zot vinn bann konplis. E bann konplis bien aktif dan seki ti pe fer, ti pe drame, e zot finn donn koudme pou fer sa. Donk, Misie Pravind Jugnauth, limem par li, pa kapav organiz sa, so dan SVICC. Ena bann dimoun par deryer ki finn donn koudme pou organiz sa, ki ti responsab pou organize. E se sa bann la osi ki mo bizin blame otan. Eski zot ti bizin pourtan fer seki Misie Pravind Jugnauth inn dir? Zot gagn drwa refize. Lalwa permet zot refize, pa ti kapav met zot deor parski zot finn refiz pou comply. Se pa enn instriksion ki ou va dir, ou va dir, ok, ou finn refiz pran enn instriksion, se pa enn insubordination, sa. Sa, ou dir fer sa, mo pa kapav fer sa, mo pa kapav met presion lor fonksioner pou vini. Seki anvi vini, vini, nou les sa lib, nou a gagn dimoun ki nou a gagne, kantite ki nou pou gagne. Pa met enn target, mo bizin gagn 7000 dimoun. Ou dir met mwa travay lor enn target, 4000 fini deza gagne, be al rod ankor 3000 amene. Lerla ki ou trouv pe koumans kour tou dimoun, e bon, kapav fer ou, fer enn konpagni etatik, fer enn reynion, le CEO, le GM, li fer enn reynion, li apel tou sef seksion, li dir sef seksion, sorry, nou under soz la, nou under pressure, nou bizin kapav amenn 100 dimoun depi kot nou, savedir depi dan sa lorganizasion, 100 dimoun pou ale, e sak sef seksion finn gagn kota, amenn 10 dimoun twa. Ler 10 sef seksion pou fer 100 dimoun, zot bizin pran 100 dimoun. Alor, zot pran zot 100 dimoun, zot ale. Se koumsa ki nou organize. Be ou trouv sa, se enn fet sa, se enn fet de fonksioner sa, se enn fet sa, ti pe fet bann fonksioner laba. Wi, ki ti pe fer? Ti pe fer enn soz politik, enn bi politik ki ti bizin atenn, ki ti bizin impresionn dimoun ki fonksioner deryer ou. Se enpe sa. Ou ti pe rod enn kapital politik de sa. Exact. Sete avan tou enn organizasion, enn zafer politik. Me enn, ou fonksioner, sirtou enn sef de la fonksion piblik, Harish, se enn dimoun ki normalman li or politik, li la de fason permanant, li pa enn lokater o sein di gouvernman. Donk, an kelke sort, nou kapav dir, dan la perenite de Leta, li enn dimoun bien pli inportan ki sa bann politisien ki vini la. Donk, kifer li pa realiz tousala, li asim so bann responsabilite, olie li vinn enn yes man di gouvernman di zour? Ma vinn menas dir li, mo lor sa plato la. Ce sont pas les institutions qui feront les hommes, ce sont les hommes qui font les institutions. Depann ki dimoun ou mete laba, kisannla ou ena, si ou ena enn DPP kouma Rashid Ahmine dan Office of DPP, li tenir tet a tou bann presion e li fer so travay kouma bizin. Mwa, mo ti a kontan ki dan la fonksion piblik, partou, dan tou bann gran departman, bann gran sef, ti bizin de la tranp de Misie Rashid Ahmine, ki kapav fer so travay without fear or favour. Seki demann bann fonksioner, pa fer faver personn, me pa bizin ou per osi. Be without fear and favour, ou fer ou travay, ou gagn ou kas lafin di mwa, ou peye pou sa, ou fer sa travay la, ou pa fer lot travay ki ou pa bizin fer, ki ou pa sipoze fer. Ou pa sipoze met presion lor bann fonksioner pou zot asiste a enn reynion ki zot pa, ou realiz ou, ou fer bann fonksioner sakrifie zot dimans, sakrifie zot dimans pou al asiz dan SVICC, pou al ekout bann diskour, pou al pran enn, sipa enn goodie bag, enn krwasan, enn pom ver. Sa osi nou trouve, mem dan pom zot fer politik. Pa pou met rouz parski travay, kouler travay, sa bizin met pom ver ladan. Me selman pou met zoranz ladan, pou fer donn kouler zoranz ladan. Sa osi, mo pe dir ou, ena bann lespri bien, bien soz ki inn travay, mo pa kapav konpran dan ki kalite zot reflesi. Non, lor la, lor la, nou esey donn zot benefis di dout, parski sa, li tro stipid, inbesil. Non, non, pa krwar sa. Ki ou pe dir, pom la pa met li rouz akoz travay. Me ou pa kone ki pase dan MBC kot pavion rouz, rouz, ble, zonn, ver, vinn oranz. Ou pa trouve oranz, rouz inn koumans gagn enn tin oranz aster? Dan pavion Moris. Al get sa dan MBC. Lantre San Mos, ti vinn oranz. Oh, be wi, oranz partou, mem dan frwi osi pe met zoranz aster. Non, me zoranz, non, me ou realiz ou, ou pa dir, be, dimoun ki pa manze, ou pa dir li manz enn zafer asidik. Ou fer li manz enn zafer dou, pa pou donn li zoranz pou manze. Kanmem. Ou se fer politik, mo pe dir ou dan tou zafer zot reflesi politikman, mem ziska lor kouler frwi zot fer politik. Li pa inosan sa, hein? Bon, krwar mwa, mo pe dir ou, li pa inosan pom ver la. Intansione sa. Pom ver la. Wi. Ena bann lespri bien, bien bizar ki travay, hein? Ale, anfin, nou pa exklir li, me bon, vi ki zot inn fer enn evennman parey, mem sou le kouver d'enn evennman pou la fonksion piblik, donk nanye pa inposib. Me, pou al dan direksion ki Harish pe dir, met kouler, et cetera. Si enn politisien panse ki li pe sey motiv bann vot koumsa, be mo krwar li pa enn politisien. Politisien? Wi. Wi, enn politisien. Non, politisien. Politisien, non. Ale, ou enn sindikalis, ou exers dan la fonksion piblik, ou pe kondann seki inn fer. Wi. Me ou trouv boukou sindika pe defann sa levennman la, e sertin ti prezan tou sir plas laba. Exactement. Bon, Mo pa kapav. Bon, nou ena lindepandans, lindepandans sindikal pa permet mwa al dir bann sindikalis pale. Me mintnan, zot ti bizin kone ki koz zot pe defann. Pou mo demann ou lopinion, eski enn sindikalis ti bizin prezan laba? Get sa, si enn sindikalis, enn fonksioner, e volonterman li'nn al laba. Ok. Mwa, mo kone sertin bann sindikalis de la fonksion piblik ki fer zot finn al laba. Ki fer? Fonksion piblik, mo pe dir ou. Ki fer? E non, sa bann la, zot inn al laba parski zot finn gagn van ki Pravind Jugnauth pou fer enn deklarasion lor realignman salaryal. Alor, sa bann la ti pe atann deklarasion di Premie Minis lor alignman salaryal, e kouma ti Premie Minis, si ti arive fer sa deklarasion la, bann misie la ti pou galoupe, ti pou al divan lapres pou dir, "Vwala, sa se zot batay, ala zot finn resi konvink le gouvernman donn nou saler, sa alignman salaryal." Me finalman, zot finn retourn bredouy, pa inn kapav fer deklarasion. Wi. Figir inn ramase. Be ou pa fer sindikalis koumsa, li malere pou dir se bann konfrer. Me selman, diferans ant mwa ek bann la, mwa mo ena enn lign de tir. Mo napa pou devie. Wi. Alor, bann la kone ki rol zot pe amene, mo pa kone, li malere pou vinn kritik sindikalis, me selman parfwa, ou bizin kone ki bann, ou pe defann fonksioner. Wi, ou ti fonksioner, ou'nn al laba, mo bien kontan. Ena bann fonksioner sindikalis inn al laba, sa se ou swa, parski ou pa inn ranpli form la, form ki Minister Servis Sivil inn tire, ou pa inn ranpli, ou'nn al par ou prop gre. Me ladan, eski kan ou'nn al laba, ou ti bizin fer enn deklarasion lor radio, lor televizion? Pa ti bizin fer. Ou'nn al laba kouma enn fonksioner asize. Kan bann la dimann ou si ou ena deklarasion pou fer, non, mo pena okenn deklarasion a fer, mo la kouma enn fonksioner. Wi. Me seki mo ti bizin, nou bizin santre lafonksion piblik do. Enn fonksion piblik, se limem leker, le poumon d'enn gouvernman, parski limem ki kontrol ladministratif di gouvernman. E la, kan nou dir li kontrol ladministratif di gouvernman, se ke nou bizin gagn bann dimoun, bann fonksioner de kalib ki nou bizin mete dan bann sertin pos inportan tel ke enn PS, ouswa enn SCI, ouswa mem le SPS. Mo pa dir ki zot pa konpetan, me zot ena zot konpetans, me sa kote ki zot sede lor presion politik pou zot al pran bann desizion, kouma inn pran desizion pou fer sa fet la, sa li vinn vilin lerla. Li pa reprezant dignite enn fonksioner. Okontrer, zot ti bizin dir le minis, get sa minis, les nou, nou organiz sa, napena pou politik, nanye. Kifer bizin invit minis fonksion piblik? Kifer bizin invit premie minis pou vinn dir li pou chief guest? Si bann federasion ti organiz sa, mwa mo panse, mwa mo filozofi, mo pa ti pou invit okenn minis. Wi. Mo invit fonksioner, mo fer bann ot fonksioner pran laparol laba, vinn dir seki ena pou dir lor lafonksion piblik. Enn minis ki fek vini, ale, mo poz li enn kestion, minis, vinn piblik, vinn dir ziska zordi ki ou'nn fer dan lafonksion piblik. Wi. Ki kiksoz ou finn fer pou lafonksion piblik, ki zordi li dan lintere bann fonksioner. Sa bann zafer Civil Service College la, tousala pe... Ah, tou sa bayas sa, bayas sa osi, pou mo dir ou, mo ti lor board laba. Bann la inn trouv enn sime pou, kouma dir, fout mwa deor, mo pa kas latet. Parski lapolitik, non, lapolitik ti rod rant ladan. Non, mo dir ou pa etonn nou, parski ou dir seki ou panse. Exakteman. Wi. Kan mo'nn trouv lapolitik pe koumans rant ladan, mo'nn trouv, kouma dir, kouma bann... Kouma politik rant dan Civil Service College? Be pe gagn instriksion, sef kabine pe donn instriksion so reprezantan ki vinn lor komite laba, ki reprezantan pe sey inpoz sertin desizion di Minister Servis Sivil, de Head of Civil Service, be mo sorti kont sa. Mo dir, non, se enn instans indepandan, ou pa kapav amenn politik ladan. E misie Gopee inn vinn tro boukou, inn bizin rod lokazion. Zot bann zafer flexi time, tousala ki'nn arive. Non, flexi time, enn lot zafer, li vinn sou PRB sa. Sa, non, li vinn PRB. Li sipoze a lavantaz de bann fonksioner, non? Be se sa ki bann kiksoz, bann ot fonksioner ti bizin gete. Zot ti bizin apel federasion, dimande, e, ki pe marse, ki napa pe marse dan lafonksion piblik. Les nou travay ansam, nou kapav dres lafonksion piblik. Zordi, ou finn met tou bann sindika, bann federasion enn kote, andeor, ou pe roul fonksion piblik par oumem. pena okenn lintere apel federasion. La Fédération des syndicats du service civil, ziska zordi, ena enn reynion ki nou apel le Central Whitley Committee ki nou gagne regilierman. Sa komite la inn ferme. Napena Central Whitley. Le PRB ziska zordi napa inn apel nou pou kapav diskit so terms of reference. Ala fason pe tret federasion. Harish Chandansing, yes, sir. Donk, ti pe atann ki pou ena gran, gran lanons sa zour la, lor reazisteman, realignman salarial, tousala. E osi, si ou anvi komant lor lefet ki nou kapav, la ou pe kritik sa, Nand Gopee pe kritik sa kom enn sindikalis li isi, me nou ena bann sindikalis ki ti, zot kareman prezan laba, ek zot pe dir ki pena nanye de mal a enn evennman parey, parski pou zot, sa finn rann omaz, sete a loner de fonksioner. Ou kone, mo pe koz ar ou la. Lalis kandida MSM pa finn pare ankor la. Pa etone ki ou trouv non de trwa sindikalis lor la, hein. Alor, nou deza finn trouv li dan lepase, an 87, nou finn trouv li. Ti ena de sindikalis, Alain Haridon ek Shaukat Ali Soodhun, ti retrouv zot lor lalis MSM. Ti ena egalman, a se moman la, ti ena enn prezidan de la CIM, Misie Retno Payne li osi, ki ti ladan. Me ti ena Misie Claude Zienberg osi, ki ti lor lalis, soz, MSM an 87. Alor, fode pa ou etone ki demin, kan prosenn eleksion pe vini, ou pou trouv bann sindikalis lor la. Alor, pou mwa, mo deza dir ou ki kan mo pe trouv latitid sertin sindikalis, e mo pa dir zot tou, natirelman, mo pa met zot tou dan mem panie, me ena kanmem ki pe fer ont o sindikalism. Ah bon? De par zot konportman, manier zot pe konport zot, mo trouv de koumsa ki inn vini lor televizion pe defann sipa Misie Konay, finn aranze, MBC inn al rod zot, zot lakaz, amenn zot pou koze, pou donn enn deklarasion, e zot vini, zot pret zot a sa ze la. E mo trouv sa, mwa, mo trouv sa kanmem tre, tre degoutan, kan mo trouv bann sindikalis azir parey. Sindikalis, ou kone, zot inkarn bann sertenn konfians ki bann sindike met lor zot, ki zot pou, zisteman, defann zot lintere. E me mwa, mo ankor krwar ki boukou bann sindikalis inn pran sa ki zot bizin deklar zot, zot defann zot lintere avan. Zot pe get zot lintere avan, e li pa normal. E mwa, mo ankor krwar, manier mo pe trouve, Misie Gopee kapav pa pou dakor avek mwa, mo tre inkie pou lavenir di sindikalism a Moris. Deza, ou kone, bizin se gete enpe dan listwar. Ti ena enn moman kot bann sindika ti kapav mobiliz boukou dimoun, ti fer bann gran, gran rasanbleman. Ou trouve, o fil de zane, linflians de sindika pe bese, pe ale. Zordi zour, bann sindika bizin al fer bann ti kongre pou bann 1er Me, al fer sa bann ti lasal, parski zot pa kapav mem amenn zot bann sindike pou ekout zot. Alor, sa se enpe linflians ki sindika. Enn informasion ki mo gagne, Harish, se ou pe koz sindikalis. Nou kone enn sindikalis, vremem, li motive par lalit pou bann travayer, kondision de travay pou bann travayer, zot saler, tou sa bann zafer la, zot kondision de travay e tou sanzman lalwa pou benefisie bann travayer. Me la, kouma dir, mo pe tann sa de pli an pli, ki ena enn lager sipozeman, sirtou o sin de bann sindikalis dan lafonksion piblik, ki zot lager pou bann vwayaz aletranze, pou al Zenev, pou al sesi, pou al sela. Donk, ou konn kiksoz lor la ou isi? Ou kone, pou mwa, pou mwa, li pa normal. Ou trouve ki boukou sindikalis pa rod fer nanye pou, kouma dir, anmerd gouvernman, parski zot bizin res dan le bon karne di gouvernman. Ena boukou sindikalis ki koumsa. Mo pa pou etone, ou trouv boukou ki, mo pa trouv sa normal ki bann sindikalis form parti dan bann delegasion dirize par bann minis, bann gouvernman, pou al dan bann gran, gran konferans dan Zenev. Mo pa poze pou sa. Si bizin ale, mwa, mo ankor krwar bann sindika ena sifizaman dan zot rezerv, dan zot fon, pou zot mem zot kapav finans zot prop vwayaz, e zot sindika aksepte, zot ale. Zot exekitif aksepte, aprouv zot vwayaz, zot ale. Me kifer zot bizin pran biye avion, alokasion avek gouvernman, e ou expect ki sa sindikalis la, li pou gard so lindepandans vizavi gouvernman? Li deza, li fini konpromet so lindepandans. E pou mwa, li pa normal ki ou gagn bann manm sindika, zot form parti dan delegasion gouvernman ki al dan Zenev pou dan konferans de l'Organisation Internationale du Travail, oubien du BIT, du Bureau International du Travail. Donk, pou mwa, li pa normal. Parski pou mwa, li enn relasion insestie. Apartir moman ou sindikalis koumans vwayaz ansam avek bann gouvernman, avek minis, asiz dan mem avion, res dan mem lotel, li pa normal. Li pa normal parski li perdi so objektivite. E pou mwa, se enn zafer ki kot, kouma dir, bann sindikalis ti bizin vreman gard zot lindepandans vizavi zot soz e zot pa fer pran bann faver di gouvernman. Par exanp, kan gouvernman zordi zour nom Misie Gopee, dimann li ti dan soz, me ou ti ena enn ladan, ou ena enn bann ki mete bann espes organizasion ki kree, kot ou trouve pou laform, pran enn sindikalis, de sindikalis met ladan, zis kouma dir pou zet enn zeton de prezans lor ou, ou gagn board fees lor la. Me eski normal ki sindikalis al pran board fees lor bann board? Me li fini konpromet so lindepandans. E mwa, mo pe dir sa, Misie Gopee kapav pa pou dakor ar mwa lor tou, me mwa, mo krwar, si lindepandans, ou pa bizin zis fer li dan la soz, ou bizin seen to be independent. You can't only be independent. You should be seen to be independent. Me kan mo trouv enn sindikalis pe pran larzan avek gouvernman, pe vwayaze, pe pran biye avek gouvernman, me koumans poz kestion lor so lindepandans. Lor sa bann vwayaz, biye, konferans internasional, Zenèv, tousala, Nand Gopee, ou'nn deza ale ou? Mo'nn deza ale, de fwa mo'nn ale. Me ena sertenn kiksoz ki mo pou rod eklersi, seki Harris finn dir. Nou, enn manm de Biro Internasional di Travay. Right. Laba, se kan ou manm laba, li enn platform tripartit sa. Alor, kan ena so bann reynion, ou pou bizin reprezantan gouvernman, setadir le minis, ou pou bizin reprezantan bann anplwayer, ek ou pou bizin reprezantan bann sindika laba, sindika travayer laba. Ena enn polisi ke bann sindika mem finn lager depi bien lontan, ke se le gouvernman ki finans tou. E pa zis pou Moris, hein, pou tou pei, antie lemond, se le gouvernman ki finans pasaz ek donn stipend tou bann dimoun, tou sa trwa reprezantan ki al laba la. Donk, lakestion, se ke le sindika pey so prop tiket, wi, nou kapav pey nou tiket, kouma lontan, non? Nou pey nou tiket, nou amenn bann obzervater ar nou. Wi. Me selman, li pa fer okenn sans kan ou obzervater pa vinn enn delege laba. Wi. Parski le minister pa fer anrezistre zot, pa avoy zot credential pou fer anrezistre zot kouma delege laba. Donk, se pou sa rezon la ki li pa vo lapenn pey kikenn so tiket amenn li laba. Right. Mintnan, se pa neseserman, li depann ou konviksion sindikal. Pou zot al laba. Li depann ou konviksion sindikal ki ou ena. Les mo dir ou, ena enn zafer ki mo pa dakor ek Harris pou vinn dir ki parski nou pa vwayaz ansam dan avion. Nou kapav al avan, nou kapav al apre, me normalman, kelkefwa arive, nou al ansam, me selman le minis, li, li gagn so business class, nou, nou gagn nou economic class, nou pe al laba. Mwa, kan mo ti ale, mwa, mo kone, de fwa mo'nn ale, e dan toulede lokazion, mo finn kritik e le gouvernman de Maurice, mo'nn kritik e le minis. Mo pa finn per kan gouvernman pey mo tiket. Okontrer, le minis lerla ti dir mwa, "E, pa fasil ar twa, to vinn la, to kritik mwa." Misie, mo pe fer mo travay, mwa. Mo kapav, mo pa inn kritik ou politik, mwa. Mo'nn dir ou, ou kom minis, e dayer, li malere ki le minis ki ti al ansam ar mwa, li'nn al pey lepo kase enn lot minis ki ti avan li. Parski desizion ki mwa mo pe al defann laba, li ti pran par enn minis avan. Me gouvernman sanze, ou finn gagn lot minis inn ale, li finn bizin pran laresponsabilite pou sa. Wi. Me mo pa finn ezite pou kritik le gouvernman, so polisi, mo pa finn ezite pou kritik le minis osi. E mo pa finn osi ezite pou kritik le minister travay. Me sa, li depann ou konviksion. Wi. Mwa, mo ena enn konviksion, mo fer sindika enn fason, mo pa kapav dir mo bann konfrer fer sindika parey kouma mo fer. Sakenn ena so konsians, fer zot sa. Si demin, zot konsekans, zot a viv zot konsekans vizavi zot travayer. Wi. Me mo kone sa zafer, ena boukou sindikalis fer kousti pou kapav gagn enn tiket pou al Zenev. Sa, mo konfirme. Ah bon? Mo konfirme. Donk, se vre? Wi, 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 se vre, se vre. E fer tou pou tou seki zot kapav pou kapav al Zenev. E bon, si ou al Zenev, bien bon. Me fode ki kan ou al Zenev, ou al defann lintere travayer laba. Se pa ki ou pran tiket di gouvernman. Me kan zot inn ale, zot pou fer li, non? La grande question à poser, wi, kifer le minister travay napa dir sa bann sindikalis la, be kan zot inn retourne, donn mwa tou dokiman ki zot finn fer laba, Eski zot inn pran, reprezantasion zot inn fer? Wi, eski zot inn pran parol dan plenier laba, si zot inn pran, si zot inn fer diskour, donn kopi zot diskour, nou ena plizier komite ki met an plas pou travay lor bann konvansion. Dir nou dan ki komite zot ti ete, ki zot finn fer dan sa bann komite la, tou sa bizin ena. Kifer ou pe demann sa detay la? Ou pe gagn dout ki bann la al promne laba? Mo pa pe dir nanye, mwa. Se, non, mo les zot konsians. Mo les zot konsians. Mo poz lakestion. Mo pa pou kapav dir si pa zot pe al promne, fode mo laba pou mo trouve. Me selman kan mo fouy lalis bann sindikalis ki laba, konbien finn partisip dan bann komision konvansion, konbien finn pran parol dan plenier, mo pa trouv personn so nom. Sa li ofisiel, sa gagne lor sit ILO, gagne sa. Me kan mo al check bann sindikalis ki'nn siez, sindikalis morisien ki'nn siez lor bann komision, mo pa'nn trouv personn so nom. Kan mo al get enn kou kisannla ki ti pran parol dan plenier, mo'nn trouv Kalichurn pe pran parol, mo'nn swiv so diskour, me kan mo'nn rod ki sindikalis, reprezantan travayer, mo pa'nn trouv personn. Ninport kisannla kapav ale pran parol sa? Non, non, non. Swazir delegasion, swazir par minister. Sa delegasion la, sa vedir, mo pa'nn dir, le minis bizin ale, enn reprezantan anplwayer bizin ale, ek enn reprezantan sindikal travayer ale. Me kisannla bizin swazir? Se minis ki swazir, non? Me si minis pa'nn swazir. Non, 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 non. Laba ou ale, ou al anrezistre ou non. Ou anrezistre ou non, le minis, se so lanbasad laba fini fer so demars, fini met so nom lor lalis, li pou pran laparol e li gagn so zour ki pou pran. Mwa, kan mo ti ale, mo ti bizin al anrezistre laba pou al dir ki mo osi mo pou donn enn diskour lor plenier. Ou ti done? Wi, de fwa mo'nn donn diskour lor plenier. Lerla ki zot met ou nom. Alor, ou bizin pran. Be kan mo al rod lalis tou bann sindikalis ki'nn pran parol lor plenier, mo trouv tou pei so sindikalis inn pran laparol. Kan mo rod Moris, mo pa trouv personn. Donk, kot zot ete? Kan zot inn al asiste pou ogmant zot konesans. Non, lor plenier ki ou al defann lintere ou travayer. Parski laba ou pe fer diskour divan 6000 dimoun, delege internasional ki laba. Me peye de fon piblik sa. Pou? Sa isi, kan zot vwayaze. Wi. Se minister de lanplwa ki... Wi, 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 se le minister travay ki pey tiket, ki donn zot zot stipend, parski zot pe al dan enn bann pei pli ser dan lemond, zot stipend ase for, mo pa pou dir non. Zot merite selman sa stipend la, parski lavi tre ser dan Laswis. Me selman kan ou pran laresponsabilite pou defann koz ou travayer kan ou al laba, ou bizin al defann sa koz la. Aster la ou ti pe koz enn zafer ki Pravind Jugnauth inn dir dan so diskour, li'nn denons bann azitater ek provokater ki vinn kritik bann fonksioner oubien agres bann fonksioner dan lexersis de zot fonksion, ek osi bann dimoun ki kritik ek atak bann fonksioner lor rezo sosio. Donk, Pravind Jugnauth, se le gran defanser de fonksioner ki sibir bann inzistis. Mo donn ou de non, ou pou konn premie la tre bien. Rashida Dhunnuck. Wi. Rashida Dhunnuck, se enn fonksioner. Li'nn fer tou so karyer pou ki, a la fin de so karyer, li kapav pran enn rol laresponsabilite dan Mauritius Standard Bureau. Ok? Me zot inn kre enn pos laba oubien enn sertenn mekanism pou ki zot met Sandhya Boygah laba, ek sa madam la, fas a sa linzistis la, li'nn prefer al a la retret. Me la, kot le gran defanser de fonksioner ti ete? Pou mwa, enn zafer ki tous mwa, fransman, pandan peryod COVID-19, konbien fonksioner inn mor, inn pas pou swisid? Mo ena Kanakia. Mo ena sa madam ki sipozeman, zot inn dir inn swiside sa lao, batiman Emmanuel Anquetil. Mouniarak. Mouniarak, hein? Ena ankor fonksioner inn swiside. Ena, inn tann dir inn swiside, or lavabo, inn atas dan lavabo, inn pandie. Non, non, pa lavabo, inn pwagne laport. Swa larmwar, enn zafer koumsa. Be si ou, antan ke... Non, me selman, nou pa tro spekile. Non, mo pa pou spekile. Wi, zot inn swiside. Me li pa normal, li pa normal. Be sa bann dimoun la, so non, ou ti bizin pran, Premie Minis, ou ki sef lafonksion piblik, ou ti bizin pran zot non, remersi zot, e omwin ena enn sertenn sinpati, enn minit de silans pou sa bann fonksioner ki'nn perdi zot lavi la. Right? Ou mem inn vinn par divan, ou inn dir se swisid sa. Ou lapolis inn dir swisid. Me omwin rekonet ki sa, dan sa bann ka la, wi, bon, ofisielman se swisid. Rekonet ki ou bizin donn enn minit silans pou fonksioner ki'nn mor. Ena enn fonksioner ki'nn mor dan sa pei la. Plizier fonksioner apre retret inn mor. Alor, ou pena enn rekonesans pou fer enn minit silans. Non, me mo pe koz ar ou lor inzistis. Madam Dhunnuck, se enn inzistis terib. Pou ki ou plas enn nomine politik, Madam Boygah laba, e kre... Madam Dhunnuck bizin ale. Wi. Wi, me li pa normal. Li pa normal. E le pos de Madam Boygah pa existe. Kree. Bizin kree. Wi, samem mo pe dir ou. Hein. Be al panse mintnan, eski Madam Boyga, li enn siantis, li? Mo pa gagn konpran, mwa. Ou pe plas enn dimoun ki pa enn siantis dan enn instans ki fer bann travay teknik e siantifik. Wi. Mo pa kone demin si mo pou, mo pe... Mo panse le ka de Madam Nonok, se enn case study, enn lexanp pou tou fonksioner. Kan politisien ena pou swazir so dimoun, mem si, kouma dir, li ena pou kre enn fason pou ki li fer li, li pou fer li, li. Mo ena enn lot lexanp pou konn sa bien, ou Harry Chandansing, Misie Ramdhun GIS. Natirelman, Misie Ramdhun GIS, ki ti direkter, e bon, di zour o landime, inn deklar li persona non grata laba, e finn demet li de so fonksion, e finn ranplas li par enn nomine politik, Misie Rudy Viramundar. E misie, donk, se dir ki, donk, kan ou pe, enn kote, ou pe vinn dir ou enn gran defanser de bann fonksioner ki ou fer bann aksion parey, me li an kontradiksion de seki ou pe vinn dir. Me mwa, mo pou denons lipokrizi di Premie Minis. Lipokrizi, se ki nou tou finn trouve, zafer la finn al viral, lagresion ki enn travayer fer fas dan enn klinik prive o me de Kenny Danou, ki le Premie Minis, non selman li pa sanksionn li, me li donn li enn promosion, li fer li vinn PPS. Alor, mwa, mo dir ki politisien, se sa le pli gran problem ar zot, ena enn gran dekalaz ant le diskour e lakt. Diskour li enn, me dan aksion li enn toutafe diferan. Me priz de bous ki ti gagne Curepipe ant mem minis ek enn reprezantan MBC. MBC. Mem zafer, bizin perdi travay. Manisha Juti bizin kit so job, fer li ale, parski zisteman, mem depite, Danou, ki finn gagn promosion apre, li, parski zournalis la pa'nn pran so kart de vizit oubien pa'nn pran so deklarasion. Alor li, le depite ki dir enn zournalis kouma li bizin fer so travay, e zournalis la bizin fer so travay dapre seki li, le depite, pou deside. Sa ti normal, sa, pou le MSM. E li inportan, enn zafer bizin dir li toutswit la, kouma tou dimoun pe ekoute, ki sa misie ki finn pran ladesizion pou sak Mademoiselle Juti, li apel Misie Pramod Niranjan, laktiel sef de la fonksion piblik. Li ti ansien e li ankor chairman de la MBC. Donk, li pran sou so chairmanship sa desizion la. Alor, se dir tou lor le fame Misie Pramod Niranjan, ki li ete, ki li fer, e li fer tou travay pou le gouvernman e pou seki bann gouvernan deryer li. Donk, vwala, sa se Misie Pramod Niranjan ki mo panse bann internat ti bizin kone, kisannla ki ti a la baz de sacking de. An tou ka, apre sa evennman de dimans la, finn ena enn backlash terib, se kler. Malgre seki MBC ek bann media pro-pouvwar pe rod demontre par rapor grandiozite de sa levennman la. E nou, nou problem, se ki ou pa kapav servi laparey Leta, fon piblik, pou ki ou tir bann kapital politik, ou fer bann evennman kot li, kouma dir, enn kongre de ou parti. Nou espere ki pou ena bann sanzman a sa, me nou trouve ki par rapor a bann viey personn, kan ena pou fer bann evennman, fer li sou sa minister konserne la, ek ena osi pou Journée Internationale de la Femme, li parey, ek la nou trouve pou bann fonksioner, nou pa kone ki pli devan ki kapav fer ankor, me an tou ka, se fon piblik ki an ze. Si ou permet mwa, efektivman, mo ti vinn lor la, seki mo trouve enn lot zafer ki pe arive e ki tre pernisie, seki MSM pe fer. MSM li an drwa fer so bann aktivite politik, se so drwa. Me mwa, kot mwa, sa deranz mwa, se ki li servi fon piblik pou fer bann aktivite politik ki profit li, a li, le parti MSM. Alor, ou pou tann dir ki MSM inn fini fer rezerv pandan 4 semenn de swit, SVICC pou bann fonksion ki pou fer, ki pou anime par le Premie Minis. E seki pe arive, se bann fonksion a priori fonsierman politik ki fer pou avans lakoz di MSM. Wi. Se lelektora, a lavey de zeleksion. E mwa, li pa normal ki nou, le kontribiab, nou bizin finans bann aktivite politik de MSM. Si MSM, Sun Trust, fer li dan Sun Trust, oubien fer li ayer, oubien ki le MSM limem, li lwe lasal, li peye, mo pena okenn problem avek sa. Me ki li servi le fon piblik pou fer sa. Ki li pe fer? Li pe fer sou le kouver de bann fonksion par bann minister, fer bann fonksion politik ki pe profit o MSM. E li pa normal. Wi. Li pa normal e mo panse ki nou tou bizin denons sa avek fors, seki le MSM pe fer, se enn lot soz de enn perversion de la demokrasi, se enn perversion de fon piblik ki pe, mwa, mo apel sa kareman, mo pena, mo pa pou soz lor bann mo, pou pa zwe, se enn detournman de fon piblik. Se enn detournman de fon piblik o profi di MSM ki mwa mo denonse an fors. Nou finn ariv a lafin de set emision, me mo ti pou eklersi enn pwin lor GIS. GIS, GIS. Le Premie Minis dir li enn gran defanser pou bann fonksioner, pou bann public servants, e li ena a ker lintere de bann public servant. Les mo remind li enn sel kiksoz, le Government Information Service ki ti arive. Kan le pos Ramdhun, kouma Ramdhun ale, zot pran Viramundor, Viramundor pa enn fonksioner, inn pran li lor enn kontra, inn met laba. E bann Principal Information Officers ki ti fini, ki ti pou promote pou vinn Deputy Director, zame inn fer zot promosion. Inn tini zot lor principal, nivo principal. Kifer? Kan ou pran enn principal, ou fer li vinn director, e ou pran enn lot dimoun lor kontra, ki ou pa gagn drwa pran, se sa deputy director la ki bizin vinn direkter. Wi. Alor, ou pran enn dimoun andeor. Se lapratik toultan. Wi, lapratik toultan. Me kan ou pran enn dimoun andeor, e ou ena enn deputy director anba li, sa deputy director la, li ena sa locus standi la, pou li kapav konteste sa nominasion la. Alor, ki linn fer, sitan li kontan so fonksioner, linn les pos di deputy director vid. Wi. Pou pa gagn personn kapav konteste sa. Pou sa kontraktiel la kapav vinn direkter. Exakteman, pena personn pou kapav konteste li. Wi. Alor, li les pos la vid. Wi. Li malere ki zordi bann fonksioner inn bizin al lor retret kouma enn principal information officer, pa inn resi vinn deputy. E li dir ou li kontan fonksioner. Be, se preske mem ka ki madam Nanak. Mem zafer. Inn kre enn pos, parey. Exactement. Ouais. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin. Li kler ki sa gouvernman la bien kontan so bann fonksioner. Oui. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci beaucoup de l'avoir suivi. Merci Harish. Merci, merci Mervyn. Nand Gopi. Merci tout bann fidèle de Libération Maurice. Très bonne soirée à tous.